To him with song of praise. For the Lord is great above and a great King above all gods. Praise the Lord. Hallelujah. Eman mili kena Jisu karne chilabo na. Tai eman ke bachai dia ekta malik ase. Mahima kuribo Prabhu Jisu. Apni ami la jivan te asurit kam kuri dibi de. Dhanyavad Jisu ke moi dibo. Dhanyavad Jisu ke, dhanyavad Jisu ke, dhanyavad Jisu ke moi dibo. Dhanyavad Jisu ke. Yeshu se prem karna mahan hai. Yeshu se prem karna mahan hai. Yeshu se prem karna mahan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Homoi aro jaga dia karne dhanyavad, aro aji yate chutu pra loi kena dangor kiman jon Isor laga ashirwad lobo koine yate ahishe, sob ke dhanyavad dia. Time apni ke narukhe, jai ase. Itu bish te manu daily muri ase. Itu bish te manu daily hospital te jai ase. Itu bish te manu khabole nathaka bishi hoi ase. Pani bhal pra gira nai, kheti gota to dry hoi ase. Manu khan bishi chepai ase de. Bishi chepai ase. Apni iman bhal ghor banai ase na? Itu opor te depend nakuribi de. Tumi mora din te manu laga hoi jabo. Apni account te lakh lakh taka jama kuri kena rakhi ase na, piche khabo koi kena. Tumi mora din pra dusra manu laga hoi jabo. Tumi luxurious gari, iman sundur sundur gari kini kena rakhi ase na, tumi mora din te manu cholabo. Ek din, dui din, tin din, ek hapta bhitor tumi laga naam bi pahori jabo. Khela khotom. Enika laga somoi te ami khan bohi ase de. Bhai bhoni bilak, tumi kali laga din narukhibi. Kali laga apni din hobo nohobo najane. Kha la pra dukh ase na? Service napa pra dukh ase na? Gao mongso bemar thaka nimti dukh ase na? Tumi laga mota phaltu kam kura nimti dukh ase na? Tumi laga bacha khan kotha namane nimti dukh ase, etu najane. Hoile bi dukh to ekta to ase apna laga family te. Bacha khan hoile bi, bahar te thaka khan hoile bi, bhitor te thaka khan bi, kan khuli kena hunibi, etu good news ase. Etu problem to solve kuribole ekta ase, Jisu. Rat din ami khan to Bible chibai kena jana, ja aha kura ase hoile bi, ami laga mon to change nokore. Ami laga adat to bodli nokore. Isor logote maga ase, tai dile ami khan to tai ke nade. To ulta rasta jai ase na ami khan Christian manu. Sob jati pap kam kura ase. Missionary khan bi chor kura ase, pastor khan bi chor kura ase. Sacha rasta te najai. Ami bi thik nai, apni khan bi thik nai. Aji to ami khan mehen kuribole yate gari garage te aha nishina ase de apni. Kotha to bujibo de. Ami khan sob garage te ahise gari banabo nimite. Apna laga life to ki thik nai to banabo nimite ahise. Praise the Lord. Ek bar hath tali bajai diske, praise the Lord. Atma laga bhab to ami khan bhitor te bohi ase de. Jun manu biswas thakibo tai khan khabo paribo. Jun manu bohi ase hoile bi kot kot bhabna kurile apna laga pabole thaka to dusra manu loi kena jabo de. Ami khan jani ase, Jisu jinda ase. Jisu logote khabole ase, Jisu logote thakile to ji thakibo, Jisu logote healing ase. Etu ami khan sob jane ase. Ami khan sob to Bible to pura manu. Kunu bi to Bible pura nai koa to nai de. Sai khan sob Sunday school te Bible memorize kura ase. Hoile bi ami khan laga mon bhitor te dusra atma thake. Christian manu laga etu mon bhitor te dusra atma thake. Dusra atma ki ase? Saitan. Tai pra ami khan ke chilai. Tai khan ke pra ami khan ke ghurai. Ami gao mongso to hallelujah praise the Lord kuri ase, ami laga kam to dusra kuri ase. Logore logote milibo napare. ulta, ami khan laga kam tu ulta nohoi. Praise the Lord. Jisu shinte. Jisu koi ase de. Pratna kura agete tu hoi jabi. Apna laga gao poti tu rushi tani thaki ase ne ekjon na? Isor koi ase. Jun manu gao te maje maje rushi tani thaki na. Kuroiler, broiler khan nakhabi koi ase de. Aro kun manu matha maje maje te enika chakar mari thaki na. Apni tu 7 din apna laga ghor pra fasting loi lobi koi ase de. Hobo nishna, hobo nishna, hobo nishna kori kena rasta khulibo napara. Isor koi ase. Apna laga nijor laga adat tu, jun tu biya apni kori thaki etu tu charibi koi ase de. Praise the Lord. Praise the Lord. Ekjon laga thing olop kala kala hobole hua ase de. Achanak ane thaka. Enika tu joldi pratna lobi aro doctor ke dekhai lobi koi ase de. Praise the Lord. Biswasi manu bilak jiman eti compound bhitor te ahi jaise. Isor koi ase. Apna laga life aji dedicate kuribo koi ase. Apna laga jibon aji Jisu ke di dibo koi ase. Apna laga life te ki dukh ase aji Jisu ke kobi koi ase. Apna laga personal laga life te ki ase Jisu ke kobi koi ase. Apna khan sob pratna kuribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sob manu bhal para prarthana kuribo de. Nijor laga jibon Jisu laga hath te surrender kuribo de. Mon khuli kena prarthana kuribo de. Isor laga atma aji apni khan laga bich te kam kuri ase de. Larai kuribo lagibo. Apni laga family karne, apni laga mota karne, apni laga bacha khan karne, apni khan laga colony karne, ama khan larai kuribo lagibo de. Atma laga, prarthana, atma. Apuni atma shokti pora cholai dise. Apuni ke dhanyabad di ase. Prabhu Jisu, aji kiman manu program te participate korise, sob ke asis dibi. Mohima hobo dibi. Dhanyabad di kene Jisu laga naam pora prarthana kori ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.